Әрине сәлем, мен Анара. Келесі жетім жүректі және қалған серияларды енді YouTube каналға сала алмаймын, өйткені менің каналымды қайттан заблокировать етіп тастады. Оны ана Индиядағы, Кореядағы адамдар, короче, жалобы тастап. Видеоны кішірейтіп салсам да, музыканы алып тастасам да, короче, мені тауып алып, жестканы рұқсат еткен үшін енді тағы видео салсам штраф төлейсің дейді. Так что енді сериалдарды aldrama.ru сайтынан көре аласыздар. Мен мына жерге міне ссылкасын жазып қоямын. Соған басасыздар, немесе өздеріңіз келесіздер. Не, уайымдамаңыздар, сериалдар болады. Бірақ YouTube-қа жаза алмаймын. Всем пока-пока.